vei iko. Au na vunau tiko vakalekaleka vei kemuni ena iulutaga oqo. Qarauna vakavinaka nomu lotu. Qarauna vakavinaka na nomu lotu. Baleta qori e koto kina na nomu tawamudu. Ke o sega ni maroroya, o iko ga o na leqa kina. Ke o maroroya na nomu lotu, o iko ga o na kalougata kina. Keirau ciqoma na Turaga o Jisu ena 1972. Sa vo tiko qo e dua na yabaki, e ke rauta vinaka na 40 na yabaki na neirau muria voli mai na Turaga. Tekivu qaravi Kalou mai Lautoka. E yaco na gauna ni sa dau veilaveti na Kalou lai vuli i Niusiladi. Oti mai Niusiladi ni sa lai rawa na ivola, keirau lesu tale i Lautoka. E tomani na cakacaka kei na dola na soqosoqo lotu mai Vatukoula. Lai oti mai Vatukoula au mani lesu sara meu lai qarava na cakacaka mai Vanua Levu ka vakaitikotiko mai Labasa, Macuata. Yabaki ono na neirau tiko mai kea. Sa nanumi sara meu sa gole ki vuli. Keirau biubiu mai Labasa, mai cegu vakalailai mai Honolulu, e rauta ni dua na vula. A keirau qai gole cake ki California, me sa lai sema ki na koronivuli. Va na yabaki na vuli, a mai tauri na ivola kei na kena koroi ena 1990 vakacaca. A oti meu sa lesu tale, sa mani tekivu na lotu vakaviti mai California. Sa mani nanuma meu tiko. Tiko na kena toso tiko na cakacaka, a lako tiko na veiqaravi. A mani dua tale ga na vanua e veivakayagataki kina na Kalou. Ia ena kena susugi na matalotu veitacini vaKarisito. Au kabi mai na Wesele, na CMF, qai otioti sara mai na Holonese. Keimami mai toso vata me yacova sa gauna me sa kali kina na Wesele, eratou sa lai cici. Kali kina na CMF me ratou sa cici. A qai otioti na Holonese, ko era sa cici tiko qo mai Amerika ena gauna nikua. A oti 19 na yabaki, a kaya tale na Kalou meu lesu i ki Lautoka. Dua na mataka ena vula o Feperueri, au mosimosi tiko, sa vosa vakamatata na Kalou, lesu. Au sa mani tukuna vei tinadratou na gone. Tukuna vua, sa kaya na Kalou me daru lesu. Tukuna sara o koya, sega, lesu ga o iko, keitou sa cakacaka tiko ga, keitou na qai vakau ilavo tiko ga. Tou sa vuli tiko na gone. A tukuna sara vua e dua na vosa, na kaci qo e sega ni noqu duadua. E sega ni rawa ni lako ga na taki, e biu tu mai na cava. Me masi lako qo. Tia kei au sa oti tale e rua na vula se tolu. Au masu tiko vakagumatua, lolo. Me yavala na Kalou, sa qai tukuna o koya, daru sa lako. A oti 19 na yabaki na tu i Amerika. Kena bula, kena totoka, kena roka, kena talei, kena vinaka, kena ca. A lako taucoko. Au sa biubiu, era kaya eso, ia, sa ca na ulumu, sa tu rawa qo, o qai lesu tale na koro. Au sa tukuna, sega, e sega ni ca, baleta e noqu koro ga o Viti. Au sa lesu. Au sa tiko mai na gone me yacova nikua. A lai tekivu na cakacaka mai Lautoka. Lai veivuke tiko vua na italatala qase Kava. Mai na 2003, lai yacova na 2004. A tekivu lai digitaki meu sa taura na muaira ni vanua meu veiliutaki. Oti ga na noqu dabe tiko meu sa veiliutaki, sa leqa na qase. Sa lai buluti koya sara ena koro. A qai mai toso tiko na cakacaka. Na ka e lasa. Niu biubiu mai Amerika, viavia voleka tiko ni 2000, dua na macawa na ilavo keirau tauvi. Tu na motoka e rua, tu na vale, tu na ka taucoko, qai vosa na Kalou, lako. Sa qai talairawarawa mai, mai yaco i Viti. A mai tukuni vaqo vei au niu sa tekivu sema ena valenilotu mai Viti. Keimami sa boro mo tekivu mada ena 5 na dola. Ia, e sega ni kena ibalebale ni sega na ilavo e Viti, e sinai tu na ilavo. Ia e dau vinakata ga na Kalou me kauti keda vakalekaleka, vakalailai ena so na tana qiqo buto me vakatovolei kina na kaci dina e tiko se sega. Mai na 5 sa qai bau tubu cake ni oti e vica na vula me lai 10, lai 15 na dola sa qai dabe vakadua tiko i kea. Ia na Kalou sa veisotavi ena isema taucoko. Kalou sa veivakalougatataki ena draki me baleta na vuli, na vale, kakana ena veisiga, na motoka, na veilakoyaki. A veisotavi dina na Turaga. A sega ga ni rawa niu volitaka na noqu qarava na Kalou. Sa qai kamikamica cake ga mai. Sa qai totoka ga mai. Sa qai uasivi ga na qaravi Kalou ni vaya na draki. Merika, ni o leqa, sega soti ni vakila baleta o cakacaka tutu na drau, na udolu o taura e veimama. Eda sa lai qadiraki, a caraki vaya. Sa qai basika na liga ni Kalou oqori, yalataka tu o koya. Au na sega ni laivi iko mo tu vakaluveniyali ena dua na gauna, au na tiko vata ga kei iko ena veisiga taucoko sara. A oti keirau sa tiko, keirau marautaka me yacova tiko mai nikua. A mai talei dina na ilakolako, keirau sa vakavinavinakataka dina na Kalou ni rawa ni keirau bau gade tu mai na nomuni vuravura levu. O ni sa mai tiko tawana na luve i Viti tabu yani, o ni sa tiko eke. Ka dokai dina na noda mai sota mai na imatai ni siga ka yacova tiko mai nikua. Na vakarau vunautaka oqo me baleta na nomu lotu. Mo qarauna vakavinaka. Ni o vulica na vuravura ni vuli se na kena veta i cake se ra. Na imatai ni ka e nanuma tu o vuravura nikua. Ke sa dredre na itosotoso me kolotaki laivi nomu lotu. E dua na iusana e vakaosooso tiko e nomu bula. Ia vakacava o iko? Turaga na marama. O na vakamuri vuravura se o na maroroya nomu lotu? O na dusia beka ni vakatubu leqa tiko vei iko na lotu? Ni o wilika na lesoni, eda wilika tiko nikua na tikina e 21, 22 kei na 26. Wase 4. Na vosa oqo na lotu e cavuti vakavitu. Vosa oqo na lotu. Lotu vakayalo, lotu vakaidina. E cavuti vakavitu. E vakaraitaka tiko na bibi ni lesoni eda vakarau tara tiko. E levu era taura vakamamada, e levu era nanuma ni rawa ni ra lewa na lotu. E levu era nanuma ni rawa ni ra veisau tale ga na ka taucoko era via cakava me baleta na nodra lotu. Ena iVolatabu eda na sarava ena yakavi nikua ni dua ga na mataqali tamata era lotu, koya e vakasaqara tiko na Kalou. Koya ko eda wilika tiko ena lesoni oqo. Lai wilika na tikina e ra, voleka tiko na 23, 24. Ka tiko na iVolatabu ni sa vakasaqara tiko o Tamada ko ira era sa lotu vakaoqo. Lotu vakacava? Tikina e 24. A yalo na Kalou. Koya sa lotu vua me lotu vakayalo ka vakaidina. Na lotu ni o sa sega ni qarauna vakavinaka ena kemu meca. Ni o maroroya ka dinata ena kena bula, ena vakalougatataki iko. vosa qo e na lotu e lako mai na vosa qo worship. Na vosa worship e dusia ka vagolei keda ki na vanua meda kila o koya eda qarava tiko qo, na kena bibi kei na kena cecere, e lai tarai iko mai na kena revurevu ni o lotu vakayalo ka vakaidina vua. Ia kevaka o sega ni qarauna na nomu lotu, ena lai veisau na lotu qo ki na vosa religion. Au vinakata mo ni kila na luve i Viti, turaga, marama, tabu yani, o tini tiko rawa qo. Na vosa qo religion e dewa mai na vakasama ni lotu. Ia ni o ni sa sega ni qarauna, se da sega ni qarauna, ena mecataki keda tale. Au na ka kauta vakababa mada vakalailai mo ni sarava. E dua na meca levu kei vuravura e tiko nikua na lotu, religion. Koya o ni lai valuti ira tiko qo mai Afghan, mai Iraq sa oti, o ni sa gole tiko qo ki Afghan. O ni lai valuti ira tiko e dua na iwalawalawa lotu, religion. Era moica tiko na mona kei vuravura qo mera kauta ki na yasana buto ka sega ni vaka na lotu, worship, koya e kauti keda ki na yasana rarama. Ni sa cala na lotu, me sa dabe kina na vakanananu qo ni religion, e veisautaka na mona, veisautaka na rai. Veisautaka na rogo, veisautaka na ka taucoko, veisau. E veisau. O ira na Al Qaeda era tiko qori, e a gona o ira na tamata lotu. They are religious people, but based on religion, but not on worship. Ya na vuna e leqa, e cala kina kevaka eda sega ni maroroya na noda lotu, e vaya na draki ni ka e kauti keda. Kena ikarua, mo qarauna me kakua ni yavutaki cala nomu lotu. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, sa vaqara tiko na Kalou na tamata lotu dina. Koya e kaya noda lesoni. Vaqara tiko na Kalou. Dodonu meda kauwaitaka na noda qarava na Kalou ena gauna oqo. Baleta na vuravura ena sega ni lako tu ga qo me tawamudu, sega. Sa voleka tiko e dua na takoso levu e vakarau kacabote qo, ya na lesu mai ni Turaga o Jisu. Kaya na iVolatabu ena imatai ni Cesalonaika na wase 4, ena voqa mai ka rorogo mai na domo ni agilosi turaga kei na bitu ni vakatagi, ena kacabote mai. Kaya na iVolatabu, era na qai tu cake o ira era sa mate tu, era tu vata kei Jisu. E muri ko i keda eda sa bula tiko, ka da qai kau meda veitata ki na o. Ya ko na event levu e vakarau kacabote tiko. Ni da qarauna na noda lotu, da sega ni yagataka na cava, baleta na cava? O iko sa nona tiko na Kalou e kacivi keda ena ivakalavalava oqo, ni lesu mai na Turaga, o iko na lako vata kei koya. Ya ni donu ka lako vakamatu matata tiko na nomu qarava na Kalou. Ke sega ni qarauni, ena vakatubuleqa. Da na calata. Da na sere dau marautaka ni laga, isa noqu veiyabaki. Maumau wale yani tu. Isa noqu veiyabaki. Maumau wale yani tu. Na siga gona ya e levu e lagata kina na sere qo. Baleta na cava? Ni qai lai kila ni a cala tiko na nona qarava na Kalou. A sega ni qarauna ena kena gauna ni dau veivakasalataki kina na Kalou me maroroi vakavinaka na nodra lotu. Io, rai lesu na italanoa ena daku ni Joni wase 4, turaga kei na marama. Io, wilika na wase 1, sa mai cava na nona Sega ni ra dau taleitaka me ra tara na qele vakaSamaria, me ra butuka, se me ra raici ira na kai Samaria. A ra dau wavoki vakabalavu ka sega ni ra takoso. Raica mada na nomu iVola Tabu ena tikina e 4. Wase 4 ga ni Joni. Da wilika mada na tikina e 4. Rua, tolu. A sa koto ga na nona sala e loma ni vanua o Samaria. Kena ibalebale ni wilika na kena vosa vakaperitania ena vaqo, and he must go through Samaria. Ni o dikeva na vosa e vakayagataka ena tikina e 4 ena vosa vakaIperiu, o na raica kina na itukutuku oqo. Na gauna sa oti kina na nona cala lotu ena vanua tiko kina me lesu cake, qai vosa vua na Kalou, qai tukuna vaqo, takoso i Samaria. Tikina e 4 qori kena ibalebale tiko, a sa qai tukuni vua me takosovi Samaria. Na Jiu me sa butuki Samaria. Na Jiu me sa takosovi Samaria. Ia na Turaga o Jisu ni sa dau vota o Tamana me na cakava e dua na ka, sa cuva sobu ga. Na nomu qaravi Kalou eso na gauna ena takosovi kina eso na laini damudamu. Ia na digidigi e nomu. E nomu. Na takoso gona i Samaria oqo me lai kacabote kina na itukutuku ko eda sa rogoca tiko. Me lai tukuni vei ira na kai Samaria, sa sega ni gauna ni lotu makawa. Sa gauna mo qarava kina na Kalou vakayalo ka vakaidina. Tou tabale yani vata kei iratou na tisaipeli. Yaco yani na ikevi wai, a solia vei ira na kai Samaria o Jekope. Kaya na iVolatabu, a sa wawale na Turaga. Dabe sobu ena balavu ni taubale. Tukuna vei iratou na tisaipeli, dou lako ina koro, dou lai volivoli mai. Raica mada na sikinala ni Kalou ena ka e dau yaco ni sa veiliutaki o koya. Sa soli mai na lewa me takoso. Gauna sa lai yaco kina me waraki kina na lewa ni Kalou, sikinala mai vua na luvena, wawale, dabe sobu. Talai iratou oqori na tau. Na gauna e dabe tiko kina, basika mai na ka e, koya na ka e vakavuna me takosovi kina o Samaria, e dua na marama. Marama oqo e tubu e vo ka tu voli mai. Digitaka mai o koya na loma ni siga levu, ni sega ni dua e dau lai tavi wai. Madua lako voli mai na nona bula. E vunitaka vei ira na lewe vuqa. Mai taki wai, kakua ni dua e raici koya. Tube lesu, kakua ni dua e raici koya. Ia na siga oqo sa takoso o lomalagi me vakarau tarai koya ena dua na draki vou. Turaga kei na marama, dau tovolea mo kidava vakamalua na draki. Ni sa dau takosovi iko na Kalou. Dau vosa vei keda na tamata. Levu na gauna eda nanuma tu ga mo ni rogoca ga na vosa ni Kalou vei ira na italatala, me keimami vunau vaqo, se so na tape, se so na CD. Nanuma vinaka na nona tara cake tiko na nona veiwekani o koya vata kei iko. E lai vinakata me vakavulici iko, vakavulici au ki na veivosaki ena bula ni veivosaki, me daru veivosaki sara ga me vaka na veitalanoa. Takoso mai na marama oqo, rau sota kei na Turaga. Sega ni vosa mai liu na marama, vosa i liu na Turaga. Sa kila tu na Turaga mai taki wai oqo. E tukuna vaqo vua na Turaga, yalewa,